ऐक ना ऐक ना अरे ऐक रे बाबा tabuk social media wo omang plikasha jeheno viral langi tungu nukung khungjani khorok tani langmo choka hapung kujuk sakani klemani pore hini tabuk social media wo omang pli viral angjak tenor bonugui makana opati mungni mangpli video ni screen no tenorok omang pli nugui saimano sungjaka mo pojagani patimung tamni bagui nukung khungjani khorok ta amute heke langmo chonani nangkha gadang naitung di ani channel no paisa saimaka omang pli kasawi phaikya Maharashtra ni Chhatrapati Sambhaji Nagar ni hinui saimangkha kaisa nukungo bwsala khoroksa tongo umar 18 bosorni abwsala iPhone 15 mobile demand kharwi sanmani pore kaisa jeet khaiui kaisa hapung kujuk sakao thangui bwsai tongui kha ulo bwsajala 18 bosorni umar no bujug rwnani bagui buma bufa tei Prashant Charan 3 ghonta romwi bono bujugri tongmani jate bo nokori phaitio save khai nokori phaitio hinui কিন্তু বুজিয়া angma bai bufa jephuru bono romani hana thangka afuru hwnga kai bufa bai bwslano tolao klai thangka bwsla bai bwsaino tolao klaiui thangui thima nukui buma bo tongbai bo hapung sakani jam rwkha hinui koktoma rok tabuk kasawi phaikya abdi khanya nukung khungjani khorok tani langma arinani nangkha bwsala bwsai tei buma khorok tani no langma ariwi thangka social media tabuk omang pli kasi phema bai video viral angjak tei norbo nugui makhana omang pli video ni screen no je bahai kaisa iPhone 15 ni demand khaima bai nukung khungsa pura komor site thangmani mangpili.